Kitabul Ilmi. Setelah kita ketahui bahwa kitab Ihya itu terbagi menjadi 4. 1. Muamalah, awal setelah ibadah. 2. Muamalah. 3. Nikah. 4. Munjiah. Untuk ibadah terdiri dari 10 kitab. Yang pertama adalah Kitabul Ilmi. Sekarang mulai kita ngaji 1 kitab dari 40 kitab yang ditulis oleh Imam Ghazali. Sedangkan dari pertama sampai kemarin masih muqaddimah, masih komentar, masih kata-pengantar. Jadi mulai bicara kitab 1 dari 40 kitab, yaitu Kitabul Ilmi. Nah, kitab ilmi niki wa fihi lan iku tetep dalam Kitabul Ilmi sab'atu abwabin utawi 7 bab. Nah, 7 bab. Al-babul awal iku fi fadlil ilmi. Iki ngisih pengantar bab itu iki. Bab pertama yaitu nerlangaken tentang keistimewaan ilmu wa ta'limi lan mulang wa ta'allumi lan belajar. Nanti akan disebutkan dalil keutamaannya ngaji, mengajar, belajar baik dari sisi Al-Qur'an, hadis dan akal. Al-babu sadiku fi fardil ain. Tetep ing dalem ngertelaken fardu ilmu, fardu ain wa fardu kifayah. Mana yang fardu ain dari belajar, mana yang fardu kifayah dari ilmu yang kita pelajari. Minal ulumi saking pira-pira ilmu. Nah, ini nanti yang mulai kodok bahas niku nggih bab yang kedua. Untuk bab pertama niki namun ya nukil-nukil dari hal-hal yang menjelaskan keutamaannya ilmu saja. Nah, bab kedua mulai pengkajian ilmiah. Wa bayanu hadil fikhi lan mertelaaken batese fikih wal kalami lan ilmu kalam. Ilmu kalam kalau kita bicara biasanya kitab tauhid, tapi yang dikehendaki di sini itu kitab tauhid yang berdasarkan dalil akli, itu namanya ilmu kalam atau ilmu logika. Tidak semuanya kitab fikih dan ilmu logika itu dari ilmu din, makanya akan nanti dibahas batasi fikih ilmu din, batasi kalam ilmu din itu kok piro min ilmu din. Mungkin nanti akan dijelaskan fikih itu sing bicara soal agama temenanan. Artinya yang konsep urusan agama sing ana urusane kali akhirat sing dimaksud adil itu bukan hanya berhenti di dalam dunia. Ini hanya ada 3 hal. Siji bab Islam, kedua bab salat, zakat, poso. Sing kedua niku bab salat, termasuk di dalamnya salat niku bab zakat, terus bab poso. Terus yang ketiga niku yaitu kedua bab salat, ketiga bab zakat. Sing urusane kalih menungso, termasuk urusan haji, urusan kalih sosial. Namun niku mangke bahasan fikih sing makdud, fikih sing dianggap dari unsur agama, sungsih unsur din. Lah sing saliyane niku namung fikih sing urusane kalih dunya.
Lah fikih sing urusane kali dunya niku kados dene masalah li'an, masalah transaksi jual beli, masalah napa namine akad salam dan lain sebagainya. Itu jenenge fikih dunia, tidak ada hubungannya dengan akhirat. Sing hubungannya kali akhirat niku namung 3 niku mangke. Nah, ilmu kalam yang menjadi urusan agama niku yang ada hubungannya untuk menangkal dari syubhat, dari kesulpaan-kesulpaan sing bangsa rusak akidah, yang selebihnya itu bukan termasuk ilmu jin tapi ilmu mujadalah, ilmu debat. Makanya Syekh Abi Qasim Al-Baghdadi Al-Junaidi setelah didhawuhi karo Syekh Ma'ruf Al-Qarafi, sampeyan lek wis gak enek aku terus kate ngaji nanti. Jawabe nganti Syekh Al-Mahasibi. Setelahnya ngaji tentang Al-Mahasibi ya wis lek ngaji Al-Mahasibi ya ngaji yo. Tapi khud min ilmihi wa adabihi wa da'anta tasfiqahu al-kalam. Sampeyan ngaji yo tapi cukupun ilmu tasawufe dan adabe, cuma tinggalkan tentang beliau berbicara soal ilmu kalam dan menolak pendapat-pendapat mutakallimin. Makanya Syekh Abi Qasim Al-Baghdadi Al-Junaidi niku cara gampangan dongkol keluar dari murid, ora keluar saka murid lah sini. Ya spray ngaji datang Syekh Al-Mahasibi dikarenakan Syekh Al-Mahasibi berbicara soal ilmu kalam. Nah, yang kita pelajari ilmu kalam yang sekarang itu hukumnya wajib ini untuk menolak kesumpaan-kesumpaan di antara ini kita mengatakan apa itu namanya Gusti Allah niku qadim dalili apa iku jenenge ilmu sing untuk menolak kesumpaan. Nah ini di sini fikih niku sing urusan agama batese sapira, kalam sing urusan agama sapira batese nanti akan disebutkan oleh Imam Ghazali. Fikih niku ana telu, niku siji Islam, nomor loro salat, zakat, puasa, nomor telu masalah halal haram. Halal haram yang kadang kita tidak bisa membedakan, tidak bisa menjelaskan tentang transaksi yang halal dengan transaksi yang haram. Seakan-akan kalau halal, kalau sah niku halal, kalau nggak sah niku haram. Itu tidak. Sah dan tidak sahnya di dalam urusan fikih itu formalitas. Kalau walaupun toh niku sah, namun kalau kita tahu batinnya nggak pas dengan akhirat, ya nanti tetap akan diukubah, akan dimintai pertanggungjawaban di akhirat. Dan sebaliknya, walaupun nggak sah, seperti kita mengamalkan ilmu khilah, namun tujuannya untuk akhdul haq. Contohnya kaya saniki gampangan tuku telake pitik, tuku telake mau cerintil kanggo rabuk. Golek cara Imam Syafi'i mboten sah, tapi halal. Untuk jual beli yang semacam itu halal karena prinsip halal itu tibinafsin padha ridone. Niku sing nanti akan dibahas. Wa bayani ilmil akhirati lan mertelaaken ilmu akhirah wa ilmu dunya lan ilmu dunya. Mane fikih niku ana sing ilmu dunya, wonten fikih niku ana ilmu dunya kabeh.
Karena walaupun tiga hal tadi, masalah urusan din niku tetep urusane ten dunya. Kaya dene masalah Islam. Islam niki dianggap oleh fikih hanya sekedar formalitasnya sudah dihukumi Islam. Enggak tahu hatinya. Mulane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mendapat laporan bahwa Usamah bin Zaid telah membunuh seseorang yang mengucapkan 2 kalimat syahadat, karena dia akan menyerang kepada Usamah bin Zaid. Setelahnya Usamah bin Zaid akan membunuh kepada dia terus membaca kalimat syahadat. Anggapan Usamah bin Zaid dia membaca kalimat syahadat hanya sekedar melindungi nyawanya. Dia tidak ikhlas lahir batin. Tapi setelahnya dilaporkan oleh Rasulullah mengatakan ala syakok takolbah. Ngaku awakmu ora bedah hati ini supaya kamu ngerti tujuannya. Loh, ini berarti dalam urusan fikih namun urusan jogo, itu urusan jalur. Pokok mengucapkan kalimat syahadat sudah dapat dilindungi dan selamat dan boleh kawin dengan orang Islam. Sedangkan hatinya yang dipandang oleh Allah bukan hidupnya. Kalau di dalam akhiratnya ini tuh anbarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha. Dipandangan itu itu. Dalam masalah zakat pun juga demikian. Urusan fikih niku namung bicara sah. Yang kadang-kadang walaupun sah tetap akan mendapatkan hukuman di akhirat. Seperti kita kewajiban zakat karena mempunyai harta 1 nisab, kemudian sebelum 1 tahun kurang 2 hari menuai kita berikan kepada istri kita, kita kayak menang bojo kabeh sudah wajib zakat. Kita sudah gak punya 1 nisab, nah bojo juga gak wajib zakat karena baru mendapatkan belum 1 nisab, belum 1 tahun. Nah mengko lek wis dadi ngono ya hitung di jalur mana. Ini gue selamat sangkok zakat. Dan orang yang tidak mau bayar zakat dipaksakan oleh pemerintah, akhirnya dicukup khul min amwalihim shadaqatan tutahhirum, gak ikhlas. Itu bangsa dan cukup di dalam masalah kewajiban cara fikih. Tapi cara akhirat ya gak cukup, harus mukhlisina lahud din, kayak gini, urai kalau cukup paksaan, ya demeng pisan gitu. Ini gitu, kami urusan fikih, urusan ilmu akhirat, karena ilmu dunia itu yang penting selamat sampai jeratan hukum dunia. Kemudian akhirat nanti selamat atau orang selamat. Dalam sholat pun juga demikian. Urusannya sah dan tidaknya sholat itu urusan dunia. Berarti dia sudah melaksanakan sholat tidak wajib qodho. Seperti halnya mulai takbir sampai salam, dia lepas landas gak datang pada sholat, cukup nih takbiratul ihram tok sing menjadi syarat sahih sholat niku istiqdor al-urfi atau istiqdor al-hakiki, terus karo mukorona al-hakiki, mukorona al-urfi. Terus marino lepas landas udah nang sawah Daud nang pasar sampai salam. Nah, itu ya salat siapa ya? Salat lawan kabeh. Iku cara fikih pun sah. Tapi urusan akhirat dipangkat dosa. Karena Allah Ta'ala dawuh wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Lek kowe salat orang ngomongke ora sadar karo apa sing kok omongke ya melanggar dosa. Lalu dalam hadis man lam yaksa bi sholati bahwa hilal ukubati asra. Wong sing salate ora khusyuk lebih cepat disiksa karo pangeran. Niki fikih enggak bahas masalah itu. Kalau fikih kok bicara soal khusyuk, soalan itu merambul, tidak sesuai dengan kode etik.
Kodhe fikih ya mung lahir. Mulane fikih niku ilmu dunya. Karenanya fuqaha iku diarani ulama dunya. Nah, sing ulama ul akhirah niku sing bicarakan masalah amal itu dianggap juga ing dalem mungguhe Gusti Allah. Ngoten. Mulane kadang-kadang tertipu dengan fikih tapi enggak paham di dalam masalah urusan akhirat, yaitu urusan sholat ngono ae, urusan sesuci was-wase gak karuan. Koyok-koyok ngati-ngati, tapi urusan bondo halal ben haram ben niku. Niku aja enggak pas, mestine kan yang perlu dihati-hati yaitu al halal bayyinun al haramu bayyinun ojo ben delakune. Nah niku. Niku bedanya ilmu akhirat karo ilmu dunia iki ngoten. Mangke akan dikupas oleh Imam Ghazali. Berarti kudu siap lek kita nanti dikritiki karo Imam Ghazali ngoten. Al-babu salisi ku fima ing dalem mertelakan ilmu ta'udduhu kang nganggep milang-milang niku nganggep jangan dibilang-bilang aja. Ilmu yang dibilang-bilang oleh orang lain ya piye no dibilang-bilangnya diomong-omongno to malane. Gak padha terjemahane. Ta'uddu kang milang-milang ing masop wal amatu wong umum min ulumidini saking ilmu agama, tapi walaisalan ora ono apa sing walaisalan ora ono apa sing maiku minha saking ulumuddin. Jadi nanti kita akan terjebak, akan diberitahu oleh Imam Ghazali tentang ilmu-ilmu yang sementara ini menurut orang-orang awam diarani ilmu agama, padahal bukan ilmu agama. Secara fikih sosial barang ngoten niku kaya ilmu agama, krana dalile saka Quran. Saka hadis, tapi bukan ilmu agama krana enggak mengantarkan ke akhirat. Bicara ini kaya fikih bicara masalah li'an, masalah tolak, masalah salam. Lah unsur ibadah ten pundi? Kalau kita niati belajar untuk diamalno niku sampai ngamalno li'an, apa ngamalno tolak. Ngene. Lah kok amalno iku apa ya ono unsur ibadah nang pangeran niki. Nah niki bukan termasuk ilmu din, tapi orang awam menganggap ilmu din. Wah, niku piye lah kita belajar kaya ngene iki piye lah niku mangke disebutaken. Wa bayan wa fi lan iku tetep ing dalem bab salis bayan jinsil ilmi al mazmumi mertelaken jenis ilmu sing mazmum wa qadrihi lan ukurane to kira-kirane ilmu al mazmum. Jadi ilmu niku ketika sesuai dengan ukuran diarani mamduh, melebihi dari ukuran nanti bisa diarani mazmum. Seperti halnya ilmu bintang, kalau dalam sekedar ukuran untuk mengetahui waktu, mengetahui bulan, ini mazmum, aku mamduh. Tapi melebihi dari itu sampai mengetahui ilmu perbintangan, wah ini ono bintang ini rasanya harap ngene, yang ini, itu malah mazmum. Nah, ini enak batas-batasnya kaya ngoten. Jadi tidak semuanya ilmu niku mamduh ndak, sesuai dengan ukuran. Fardu kifayah kita akan menjadi mamduh ketika secukupnya dan dibutuhkan. Ketika banyak yang melaksanakan yang sehingga kita tidak dibutuhkan, sedangkan fardu kifayah lain banyak yang terbengkalai. Ini ya tidak menjadi mamduh lagi, malah menjadi makmum. Meniku bagian ini. Al-babu rabi'u bab kang nomor 4 iku fi afatil munadzarati, tetep ing dalem mertelaken bahayane wong bantahan. Wa sababis tighali nasi lan mertelaken sebab sibuke menungso bil khilafi kelan bicarano ilmu kang bakas khilafiyah.
nanti bicara napa kok wong-wong seneng bicara sing khilaf-khilaf ae. Pancene wong iku seneng beda, nek gak beda niku kurang marem. Kulikal insan halu'a. Menungso angel ditodo ida masal al-jazwa wa ida masal khairu man'a. Ilal musallina ladzina bi salatihim daimun. Termasuk khalif tuqraf. Kau wong niku lek beda pendapat, beda karo wong liya gampang terkenal. Ngoten. Lah engko lek terkenal iki jadikan sarana untuk ya sembuh. Ngoten. Biasa kan untuk sarana opo ae ketika terkenal niku rada gampang. Wal jadli wal lan ilmu jadal, ilmu debat. Niki al-babul khamis iku fi adabil mu'allim. Ing dalem tata carane wong kang mulang apa harus yang dilakukan oleh mu'allim wal muta'allim lan tata carane adabe muta'allim. Adab niku tata cara. Bedane adab kali akhlak. Akhlak itu adalah adab yang sudah mengkristal kepada hati sehingga refleks untuk melakukan sesuatu tanpa harus mamang, tanpa mikir, itu jenenge akhlak. Orang yang berakhlak pasti beradab kalau memang akhlakul hasanah, karena akhlak itu ada dua, ono akhlakul hasanah, ono akhlakus sayyi'ah. Orang yang mengikuti tata krama belum tentu berakhlak. Walaupun sesuai, walaupun cocok, tapi masih memaksakan, masih memaksakan diri untuk melaksanakan. Ini karena akhlak itu adalah karakter, sedangkan adab itu adalah tata cara. Makanya nanti akan dibicarakan adabul husni, kayaknya akhlakul husni, adabul wudu, orangnya akhlakul wudu, betul-betul. Saya paham. Al-babus sadis iku fi afatil ilmi tetep ing dalem mertelakaken bahayane itu. Lek cara sakniki negatifnya ilmu. Jadi ilmu niku memang banyak positifnya, ada fadhailnya, tapi negatifnya karena dengan punya ilmu menjadi syarat mendapatkan sarana untuk menyombongkan diri. Orang itu kalau tidak punya ilmu butuh, gak punya keistimewaan, gak akan pernah menyombongkan diri. Tapi dengan adanya ngalim itu bisa jadi apa niku jenenge wong ngarani nika engkres iso napa niku itu atau cara gampangan niku napa iso DR ya penek ya terus mari ngoten mbok boleh ngarani ngoten nika yes kita itu ngoten mawon nggih mergo punya ilmu kemelelet kan duwe ilmu kan rada minder, ilmu kan marana kemelelet. Wal ulama ilan bahayane ulama. Wong ulama itu ndono akati. Ora semuanya ulama itu positif ndak. Wal alamati lan mertelakaken wal alamatun albabus sadis fi afati wal alamati kene lan ing dalem mertelakaken pira-pira tetenger al fariqati kang bedaken baina ulama dunya wal akhirah. Dia akan disebutkan tandane ulama dunya sing ya apa, tandane ulama akhirat sing ya apa, ndak usah saya sebutkan. Nanti saja ketika kita ngaji kita akan bisa tahu jadi awak iki ulama dunya apa ulama akhirat lho apa dudu ulama ngene. Al-bab sabi iku fil akli netep ing dalem membicarakan masalah akal. Akal itu muh apa qalb.
Ini nanti akan dibicarakan. Akal itu sangka tabiah, sangka akal. Muh itu otak atau sangka hati. Mergo lek cara bahasa Jawa, kalau hafal betul, pinter banget niku luar kepala. Tapi kalau di dalam bahasa Al-Qur'an niku andhari qalbi, luar hati. Makanya di dalam Al-Qur'an lahum qulubun la yafqahuna biha. Tapi ini bahasa pasaran lamu khafik gak ini otak we maafi kurang we otak dengan ini itu beda. Dan nanti akan dibicarakan oleh Imam Ghazali. Wa fadlihi lan keutamaannya akal yang membedakan manusia dengan selain manusia ibunya siji itu akal. Wa aksamihi lan macam-macamnya akal. Nanti akan dibicarakan akal itu ono macam-macamnya, ono aklun ruhaniyun, ono aklun tobiyun. Aklun tobiyun itu biasanya kan gue ngakali niku kae. Ngrekoyoso niku aklun tobiyun. Lah aklun ruhaniyun ini bangsa malaki. Wa amalan mertelakaken perkara jaakan teka fihi ing dalem apa-apa mafi dalam akal dan dalil-dalil atau hadis-hadis yang membicarakan soal akal minal akhbari saking beberapa hadis. Nanti dalam bab 7 niki mulai kita berbicara soal jeroan, tapi masih di dalam khotimah apa itu akal, apa itu hati, apa itu nafsu, apa itu setan, nanti akan dibicarakan di kuno. Tapi ya mbuh nutut mbuh ora niki ora ngerti. Bapak yang penting akan dibicarakan bab 7. Lah sakniki bab 1 aja durung kok ya ya. Nah, semuanya masalah urusan mengko nutut kan nutut wis mbok cari ya. Niku 7 bab. Sekarang mulai